O le saunoaga la lea a le Afioga i le Palemia aua o se tasi foi o lauia, ae le lauia i lou talitonuga leaga na lui lea na fai mai a o ai se loia atamai na te alu atu e faasino atu le mea lea e fai mai ua avea ai faasolitulafono ia eleele faaleaganuu. E leai sou LLM, leai sou LLB, leai sou PhD i le loa. But o la i ai, e le o le, e le o le Tulafono atoa. Ae i ai mea na o fuaiupu, a, o lo o i ai i totonu, o lo o fai mai ai, a, o le lesitalaina o eleele faaleaganuu, ina ia sui le pepa o le eleele mai le faaleaganuu i le faa-Peretania. Ona fai lea o amendments 2017, o lo o i ai i totonu foi isi vaega ia o fuaiupu a, ina ua toe, ua toe fai ia Tulafono fai amendments i le 2017, o lo o faapea mai, ua uma loa ona lesitala le fanua, ua le pule ai le sao na saini ai, a ua vaai i lalo o le vaavaaiga a le Minisita o lo o tauaveina eleele a le Ministry of Natural Resources and Environment, mai lea taimi i lea taimi. Lona uiga, ua mortgage ai eleele o lou faasinomaga. A, i le ownership foi lea lea ua foliga mai ua pule ai le Malo.